Ah, goeie. Wêr binne jo mei dwaande? Wat ik mei dwaande bin, even alles even kontrolearje foar de foar nee, nee, ja, nee, hè, want dat ik met trammelant úthelle ha of sa wat sis mar en op dy manier. En hoe liket it hjir? Is alles wat kreas? Ja, ja seker, seker. Gjin nuveraardichheden? Nee, dêr ha ik niks beleefd. Ik ha al in slach om west, mar ja, hjir en dêr leit wat rommel op 'e wei en sa, sa wat hinne. En no is dit it begjin fan 2025. Ja. Ha je noch wat moais yn it foarútsjoch? No, ik hoopje dat we wer âld nee helje. Ja, ik bin 86. No ja, en bûten dat, ik sit hjir miskien no, ja, wat sil ik sizze, 35, 40 jier yn it bestjoer. Bûten de frijwillichheid om dan. En jo binne noch altyd aktyf? Ja, ja, en ik bin hjir geboren, hjir yn Ikkerwâld. En it is my noch yn Ikkerwâld. Alhoewol it no Damwâld woarn is, hè, mei de trije plakjes. Ikkerwâld, Moarrewâld, Damwâld, hè. Ja. En wat hoopje jo en wat foar jier hoopje jo dat it wurdt? Ik hoopje fan in hiel moaie jier foar alle minsken. En dan rekken ik de winter ek by. Ja. Dat snap ik wol as frijwilliger fan de iisbaan. Ja, ja, want oars ha we it wer om 'e nocht dien, hè. Alles. Hè, we hawwe it klearmakke. Mar ja, myn, myn gefoel seit dat we noch al in winterke krije. Yn it begjin fan ferleden jier ha we in middei iepen west. No, en doe wie der ek, toen yn dy tiid earder noch, doe allegear fan dy houtsjes yn, hè, sei men oare dingen, hè. En dan hat wol west dat it dan hiene we altyd moaie winters, dat je wolris in hiele middei hjir op 'e kant siet om dy lytse bern altyd wer ûnder te binen. Dan wiene de slach om en dan seine se, wol Jan my noch even ûnderbine? Jawol, no dan siet ik dêr sa'n middei no. En no ferleden jier, it lêste winterke, doe kaam de middeis hjir ek in frommeske mei in berntsje. Ja, dus, en dy sei toen fuort tsjin my, Dag Jan, ik sei, mag ik even prakkesearje? Ja, ik sjoch. Hy sei, jo hoege u my net mear ûnder te binen, hè, wat je froeger moasten. No, en sei, dan, dan giet der wol wat troch je hinne. Ja, jo ha hjir fansels hiel wat generaasjes foarby kommen sjoen. Ja, ja, ja. Mar 2025 soe in moai jier wurde as we iis krije. Ja, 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 ja. As soe it mar in lytse wike wêze. En dan is ús sin ek wer gerust. Ja, dat sa.